Wula a a a bi chaŋ jiŋli maa ni? Moto maa n-chaŋ m-pooi jiŋli maa. N tabili mi hal ka di zaɣisi spaakibu. A di plɔg maa chɛki li. Ti nya buɣim yi beni, ti nya. Ah! Ni wula? Wula? Eh? Eh? Wula? Di ŋmanila bɛ chɛ ma la karanti. Ti karanti ma mini plɔg ka a zaŋ kpa a noli maa. Di di chiika maa, moto biɛɣu la ka di chiikira. A bi nya di chiika fiɛbi tiŋa. N yɛn da moto maa yi ku bɔhi ya bɛn kɔhiri moto viɛla. Eh? A bi wumdi bɛn yɛri alahiʒi yɛnko, alahiʒi yɛnko, yɛnko maa komosili m-bala. Di nyɛ Dagbanli ti chɛma. A yi yi zo gbɛri ashibiti polo kanna ti paai Lijin, nyin chɛla Lijin ʒɛla a nuzaa ka a lihi a nudirigu. Alahiʒi yɛnko o o store maa bela nimaani ka a chaŋ o sani nyin dee paagi ka a yɛn na bɔri Alahiʒi yɛnko. Alahiʒi, ti a bi fiɣisi zaɣ viɛlli ti ma. Bɛ kul pɔbipɔbila moto shɛli yaha, ka n tabili hal ka di wum ma, ka n ti bi je ni n zaŋ n waya maa niŋ n noli ni ka bɛ tabigi nya ni a dee buɣim beni, ka bɛ tabigi ka di kul ʒi ma ti lu tiŋa, ka di kana ti yi n kpa taɣi ni hal ni n naba ni. N yɛn yɛli a maa, a yi kana Alhaji Yanko sani nti da moto, Alhaji Yanko nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn chaɣ bihi maa sɛviisi li viɛnyɛliŋga n-kpaŋsi li n-zaŋ ti a. Alhaji, n puya ka paɣi. Moto maŋa ba yili. Shɛ Alhaji Yanko. Ku nyɛ shɛli, a ku nyɛ shɛli. N Duuma kpiɔŋlana, nyini ka ti suhiri dunia ŋɔ, a ko ka ti jɛmda a. A yɛn duri bɛ nani lala. Ka a yi a yɛn shɛm n gba ku kpe a mini bia bala zaɣ jiro ka naa zaŋ niŋ a mini sunsuuni. Yi ti diri ma ka lari ma, ka di yi doli pahi ni nyaɣisim ni bɛ yi lala mi ka n tɛha m-bala. Ka daa chɛ a ni o kpuɣi paɣa na ti pahi a zuɣu, ka ti kpe paɣa maa ka mil o sunsuuni. A mi ni niŋ shɛm ŋɔ maa, a yi lan yɛli. A yaa Naawuni nya a yɛn chɛ. M pala doo maa ni zɔri ma ka n lan zɔr o. O zɔri ka n tara. Aai! O zɔri n suhuri ti ma na, n suhuri mɔri na. Naawuni na kul ku ti sa. N ka alaafee ti a lala bala. Dada ŋuna ka daa a tɛha ni doo maa o yi ti bi kpɛm sani ka ti nyɛla ŋun sani ka doo maa yina ka biɛhigu maa bi viɛli ti yina a tɛha ni o kana ŋun nyɛla ŋun saɣi yɛla a ni baŋ ni yina sani to amaa di yi ni nyɛ nyin sani ka di yina ŋun kuli zaŋ na ti mɛla tangali miya to di zuɣu ka n yɛla yaa wuɣi maa zuɣusaa zuŋɔ paɣa yi daa mali o maŋa n-jeeri doo ti yaɣira ka ka jɛrigu nya nini o chaŋ ti lihi n nyɛli shɛm ka kana ti fom ŋun ŋmani a gba chaŋmi ti nya di yi nya lala ka a gba kana ti fom ŋun ka mini o ka baŋ a yɛn zaŋ tɛhili maa ti chi amaa ŋun yi chaŋ ti nyɛli ka mini o yɛn fɔbi Ɛhɛɛn! Bɛ zaa gba yɛn chaŋ ti neei bee n-chɛ ka bɛ nya a gba mali ba, bɔzuɣu ka ba yi mi mali n-yɛli, Ka ti so daa bi biɛli, ka ti so daa bi biɛli. Ni wula? A gba gbubi maa zuɣu zuɣusaa, a kai. To man ni bɔri ni a baŋ shɛli yaa maa a pun yɛn naai mi a ni yɛn niŋ shɛm. M mila ninvuɣ so lala nir maa o bela tiŋkpan shɛli ni, o bela tiŋkpan shɛli tiŋ maa mi di diɣisi tooi viɛla. Amaa a ti ku ka lahi mali di saha ka ti chaŋ yaa ka a ti puhi kpɛm maa ka ti zaŋ din beni sɔŋ ka ti nya nya. Amen. Di kuli o lihi zuɣu din kam beni o lihi zuɣu ti yuli li. Kuli yiɣisimi mali ni kuli ti taɣi mali shili mali shili paai na ka bi deei ni ku tooi ni yi lahi ka taɣi Yaba, di n yi kpɛrila m-bɔŋɔ maa ka n zaŋ o na ni o ti leei n pɔra ka mi nyɛ mi ni alaafee. Lala n-kuli deei. Din ku pahi pahi bɛ o. Ti ni ŋuna di yi ti ku kana ŋɔ maa, di ni nyɛ ti tuma, ti ni bi lan ʒiya ni ti di saha. Man daa yɛn niŋ a kpuɣila napɔŋ maa ka chɛ ni nya di yuya. N daa yi chaŋla m ba ka ka di daa bi lahi nani. A di pa shɛli ti ku suhi ba. Zaŋ chaŋ nyɛvili dali na bɛ o. A ti ku yɛn kpuɣi napɔŋ nyin chɛ ka n goli a napɔŋ maa. To, oi, a ba yɔ, ti zaa kuli ni chaŋ. Ti gba zaa bɔrila di pam. To. Wɛmma, n kana ti kpɛa. Kaya ni mani ka bɛ kpe. Bɛ kana ni bɛ ti nya nya. Di nyɛ vili ni alaafee, di nyɛla mɔɣili bee di nyɛla ko ŋmani bee ka pukpari yɛli ti ma m ma. N nyɛ bidibiga n nyɛ nimmohi kuɣuli maa bala bolli yiɣisiba ka di nyɛ bidibiga gahisima ka chɛ biɛri tima Dan be duu yɛli mi be dini mali zaɣisiya ku zaŋ din bɔŋɔ maa zaŋ tiba mi ku zaŋ ŋɔ tiba bɛ napɔŋ napɔŋ ni ka di yina yɛli tima kari chibili Naŋgbanchɛri m-bɔŋɔ, bidibigi maa m-bɔŋɔ. Ka o duu bidibigi m-bɔŋɔ, o duu lan m-bala bee bidib so ŋun nyɛ ŋun chana. Waligi ti ma n-je o duu lan m-bala. Ka di puduu ŋɔ be ya bɛ yiŋ dundɔŋ ni ka di be bee paɣa ŋɔ yiŋ ka di puduu be. Chibili! Lala ŋun kuɣilani ŋɔ zuɣu ka marigili ŋɔ marigi ŋɔ. Tɔ! Kpiɔŋlan ŋun deei n-ti suhigu. Ti bɔhi nyɛvili ni alaafee zuɣu. Kɔligu ni nyɛvili ni alaafee din ŋmanila mɔɣili. Ka m bɔhi duŋ zuɣu, ti duŋ pala din ni tooi di ti. Ka m bɔhi ŋɔ maa zuɣu, ban ni di nyɛla di ku duu di ka naabu yilinim n-nyɛ ba. Ni malila laɣ piɛliga. Ka ŋmaligu bɔhi kɔligu, Yi paɣi o yiŋ polo bee doo ŋɔ yiŋ polo? Paya naa mini a duu lani. Di din di ku duu di ka naɣibu ŋɔ maa. Ka ŋmaligu bɔhi kɔligu, Ye ka yaɣi nimmɔhi ŋɔ yina nti ʒi bidibigi ŋɔ zuɣu? Ye yaɣi bidibigi ŋɔ yina? Kɔligu ŋɔ kɔligu din yɛli ma ni nyɛ bipuɣiŋga daa duu lani m-bala. Ye kɔligu yɛli ma ni ye bɔyi dɔɣi ŋun bɔ n-be. A ni ʒiri ka kɔligu ŋɔ bee yɛli ma. Kɔligu ni kuli yɛli shɛm di ni nyɛ pala. Dɔɣim maa ti boli pam ti bi nya li. Di ku niŋ amiliya yaga n-zaŋ yuun pishini ka ti bo dɔɣim n-di. Ka bia maa bɔhindi maa chaɣ ti niŋ nimmɔhi pam ka so bi saɣim ni niŋbu maa. Ka di zuɣu ka m ma bia ŋɔ maa saha shɛli kam o kuli yɛri ma di yɛltɔɣa ka ti yɛli ni ti karina ka a nya ti nya nya a ni chabi sɔŋ ti. A ya kɔhigu ni di yɛli ni niriba ayi yɛltɔɣa m-bala ni ka naŋgbanchɛri be di puuni. A baɣa kuɣili maa m-bɔŋɔ ni ka ninsabisi marigili. Kɔhigu yɛli ma mi ni di bi yi bipuɣiŋga ŋɔ sani ni bidibga ŋɔ sani ka di yi. Ka dɔɣim ayi ni nyɛ n puli ni ŋuna n suma noli di di piri nyɛ n zuɣu a naan waɣa pali m pali dundɔŋ. Daa yi do so ŋun nyɛ doo zuɣu a gbali zuɣu bee n yaɣi ŋun dee ku buɣisi dee nyɛla doo zuɣu ka dɔɣi bihi yɛligi dundɔŋ. A bihi maa mi koligu ni yɛla ni bɛ ti nyɛla laɣilaannima ni baŋdiba, ka a ku niŋ wahala. Koligu ni yɛli shɛm m-bala. Ka m bɔhi koligu, Ya ka so dini ka ti yɛn doli ka dɔɣim maa yi polo? Koligu din yɛli ma, Naɣiyaa ku kpuɣila napɔŋ n-yi dundɔŋ maa puuni. Ayi! Koligu ni yɛla ni laɣiri maa ni a duulan n suli ka di lee deei n kuli a gba bee koligu ŋmani shiri amaa koligu zaŋ tibili tima ni n ti a ni nini deei yi yi A yɛn dɔɣila bidibiga n-dɔɣi bidibiga ka pili laɣiri nyabu. Din paya ka a dɔɣi bipuɣiŋga ni bidibiga ka puhigi. Din be nyaaŋa bipuɣiŋga ka a yɛn dɔɣi. Ka dunia zaa wum a yɛla. Ni do so a yɛn kuli ma o ka binshɛɣu nyɛ yɛn kuli ka yi ti nyɛ shɛba. Di yi pa nyini nti ŋmaagi a maŋa ni nyin bihi ka naabu hali a yi kurigimi doya ka dɔɣira. Koligu ni zaŋ shɛm ti ma bala. M bahiya m ma. Nyin dee yi a yi puhigi ya a mi zaɣisi ka nyɛ laɣ jɛri ka a lee diri a ʒini a tana. Yɛtɔɣa maa din ni niŋ shɛm daa tariya ni na ka ti nya ma, ka ti nya ma ka di ka hali ti paai din paai paari shɛli ni di wula lula. Yɛtɔɣa maa yɛla ka a saha chɛ ka m bi yɛra yɛtɔɣa maa ti kpɛma kpe bɛ ni yiri bɛ a wumda. Wula ka a lahi bɔri ni n niŋ? Eh? Chindi pɔhim bi zaŋ a chɛ wahala pɔhim bi ti. Ka a nini bi nya, a nini bi tiɣili. Ʒee a kuli yɛlima a ni bɔri shɛli. Di pala n yɛla n ni bɔri shɛli. Di pala n yɛn yɛla a ni bɔri shɛli. A gba lihi ka n zuŋɔ ni maa la m-bala. N zuŋɔ ni maa la m-bala yili ŋɔ. A yɛn yɛlima ni a zuŋɔ yuma la m-bɔŋɔ yili ŋɔ. Ŋuni n-daa chɛ ka a kam a la bɔhim ka bɛ yɛla min o dɔɣiri o malila bia. O malila bia. Abdulkaharu bɛni ka a sani ka yi maa. A sani ka di yi. A sani ka di yi. Bɛ daa tuli bɛ toli ya daa nyɛmi ti kpi. Banima. Bɛ nɛma maa. Bɛ nɛma ŋɔ daa nyɛmi ka yi dɔɣi ni ŋɔ fufu bi kpimi a bi jɛli a kpari yɛliba kpari yɛliba kpari yɛliba. Dɔkta ŋun yɛla lala. Dɔkta ŋun lee yɛla lala ka ti chaŋ dɔkta maa sani ka o zahim ma ka zahima. Nyama! Bɛ waɣa bɛla tɔha. Ka bɛ kuli bi biɛli na, mi mi niŋ bɛ zaa. Ŋɔni ŋuna ka dɔli ni baɣa yi bɔɣa bɔɣa baa maŋa. Ka ti yi kuli bi biɛli na, man gba zaa mi ni nyɛ shɛm. Ka daa la a bi paɣi Naawuni tin ku deei yili ŋɔ ni suhudoo shɛli maa, a bi paɣi Duuma Naawuni lala suhudoo maa. Eeh! Ka bia ŋɔ n-di gba, ka bia ŋɔ n-di gba. Din be yili ŋɔ ni suhudo shɛli maa, di nyɛla yɛltɔɣa titali ka nyɛ yɛltɔɣa timsili. To ti yuli ka di na bi kanna maa, zaŋ ti Duuma Naawuni ka mi ni Naawuni n-zali lala. A yɛn ŋɔri ŋuni nya ka Naawuni yɛltɔɣa n-nyɛli, ninsal yɛltɔɣa n-nyɛli. M mi yɛn zaŋ ti Naawuni. Ka Naawuni yɛtɔɣa m-bala, daadam yɛtɔɣa n-nyɛ li, n ku tooi zaŋ ti Naawuni ka o ti niŋ li wula? Di kul nyɛla nyin ŋɔ kɔrili ni ka a kpahi nɛhi binnɛma maa yiɣisimiya, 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 yiɣisimiya. Nɛhi binnɛma ŋɔ fa o, Naawuni zuɣu alahichi, nɛhi binnɛma ŋɔ, a bi nɛhi binnɛma ŋɔ, di bi viɛla. Ka nyɛ yɛla a ni bɔri shɛli m-bala, yɛlima a ni bɔri shɛli. ni paai ma shɛm n kani bɛ mini m beni di dimli zuɣu. N ka luɣ shɛli n yɛn ku. Bɛ daa tɛhiri luɣ shɛli polo maa, nimaani gba ka bɛ kari ma bahi. Dini ka a ʒiya la, a ʒiya maa yɛlimi ma ni n napaŋ yi lan mɛna yili maa ni ni o ku ma. Mani m-bala n-ka ba n-ka ma ka lan mali puli ŋɔ maa ni n ti dɔɣi li. Ka yi dɔɣi puli ŋɔ ka bia ŋɔ ti bɔhi ma o ba wula ka n yɛn yɛli? Yaɣa n-daŋ yɛn be hali ni ti dɔɣi lala puli ŋɔ bɔɣu yɛn dira ya polo ka n yɛn be. Man kani bi so m-beni yi ka dunia ka di wuhi ni kani di so. A fa labi nyɛla wula ko ya so ka no guuri kpari ŋɔ polo bole be nimaani ka bi guuri kpari la Bi so nyu poison do ja ah n nyu poison n do ya polo no ti chani ka n gba ti nya. Ya chɛ kaman lahi yu baaji. Ai, man karim na nyɛ niriba ni guuri n kpari ŋɔ polo kaman chaŋ ka ti ya ni bipuɣimbila so nuu poison n do nimaani. A mi ni nya bipuɣimbila maa yaa oi baba Naawuni zuɣu o viɛlim. Ka bɛ zaŋ o chaŋ ashibiti ka chɛ o sɔŋ. Chɛ o sɔŋ nimaani. Hali bɛ na bi mi o laamba gba. Bɛ bi ku chɛ o sɔŋ nimaani. Ti shɛba ka ti nya. N-nyɛ niriba ni kul gubi luɣ shɛli polo ka di ŋmanila binshɛɣu kam yuui nimaani. N-gubi sarati yaa ni. Ai, sarati n-kul bala kaman cham ka ti kul gubi yuwansi la. Bia. Ka o kul mal o maŋ lɛbiri ginda, ka bɔhi wula dolibu m-mal o lala ni o nyura leei poison. Ka n bibigi bia la. Ŋun bia m-bala, ya o yina, a ku bɔhi o m-bɔŋɔ ni o bi mi. Tɔ! Bɛ ni bɔhi lala ka ti bi baŋ o ni yi luɣ shɛli maa, ka n ku fa ʒiya suɣim nti ŋmaligi ni chaŋ bee n ni chani maa zuɣu ka ti a fala ni a yi yɛtɔɣ shɛli la. Yɛlimaŋli ni chaŋ ti kpuɣi bia maa n-di bi yul o viɛnyɛliŋga ka vuui maa ni yul o. Oi! Paɣisaribila viɛlli! Paɣisaribila viɛlli? Paɣisari. N-sun. Bipuɣimbila gba niŋ. Bipuɣimbila. Naawuni maa ti ku paagi ashibiti ni dɔkta biɛni ni nti zaŋ o na bɛ yi deegi o ni. A bi bo dɔkta Gusi shee? Doo maa Ŋuna. Oo, dɔ, di ŋuna na na ʒi. Ŋuni ka n yɛli maa, to o bela o zuɣu. Tɔ. Ka yɛli yɛn yina n-chaŋ guui labina yiŋa, a ti bi mi binshɛɣu din gbubi ma. Man so saɣim ya pam. Di zuɣu ni kuli yɛli ŋɔ maa, yi kuli yi kpe lahi labila ashibiti maa ni. Dama o ni ʒi o zuɣu shɛm maa, di tuya ni n labi ti nya wula n-nyɛ li. Ka a ni yaɣi ba driver? O beni. N yɛl o ni o lɛbi o noo maa nini tuhi nini polo yi kuli yina ka ti chaŋ. Naawuni na fa n-ti Ami, ami. Naawuni na fa n-ti ti. Dɔniya din muɣisa. Ami ya Rabbi. A ka yi chaŋ chaŋ ka kana. Oi, n to na di. Ka nyɛ nyɛ shɛli ni nyɛ ŋɔ. N chaŋ ka kana ya. Nim kam yi kana bɔrima ni n na dashi. Nadia, anamrara de. Oh. Alaji, a ɲɔgɔn yɛra o. Ana sa yɛra o. Eh, asa ku labila zaɣ maa. Ka ŋmanila di sunsu maa insha Allah ko ni nyaangi maa di pala sa daami. Eh, ko ni yeei zaa. Taguzi. Mami ni tɔɣa shɛm. Eh, Alaji. Alaji tuma m-bala maa. Eh, yɛla saha shɛli kam di tuma m-bala. Oi! Yima saŋmaya. Oi! Alaji kana ŋɔ maa, oi, aba. Man yi ku tooi mali suhudoo. Wa. Nadia, aba ŋɔ m-bɔŋɔ. A bi mi o? Ba ŋuni sa taha na ashibiti ŋɔ ni? Alaji n ni bɔri ni a niŋ ma la gaafara ka di bɔhi ni a beni. Nadia, Bole muɣisa. Bee n-tooi pili lee muɣisa hali ka ti nyuri poison. Paati dini. O chaŋla dari. O chaŋla dari ni. Ba bɛ wula? Bɛ su. Maa ni bɔhi ni a diɛya maa di ŋmɛya n kuna maa. O kuni, o bɔmi kuni. A yi bol o yaa n ni chaŋ ama ama dami maa ti bol o tima na. Tɔ! A gba chaŋ a lahi bi sani ti yɛl o ni n tim ya ni o bol a na. Tɔ! Nadia. Naam. Bi sɔhiri bi sɔhiri ya yɛn yɛla mi dabisili ka yɛn yɛla ka a ma nyama. Ka a bia nyama. Ma daŋ yɛltɔɣa maa ŋuna nyɛ m ma. Nadia, a bɔhiya n-nyɛ din daa kana shɛm. Nyini nyini sheegi ŋɔ daan duuruwa nyini shakankana ku shakankana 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 Ni ka a niŋ la daan duuruwa. Sheeje. Ah, nyam sheeje. Fiɛŋ, ma fiɛŋ bala. Fiɛŋ ye. A ku chaŋ deegi a bia ŋɔ ti suui kom. Chɛba, n ku zaŋ o ti a. Chɛba, n je. A ku wumsi. Deei sima ŋɔ. Deei sima. Deei sima. Deei sima. Sima ka n ti. Deegi a bia ka ti suui kom. N ku zaŋ o ti a. Kpɛma. Zaɣ n deegi o ti suui kom pahi suɣuri ni maa nina sɔhi zaa n ŋɔ n waa n bi suui kom zaɣ n deegi o ti suui kom zaɣ n deegi o ti suui n yɛn suui la kom zaŋ o ti a Kom? Ka n suui kom zaŋ o ti a. Ka suba ka zaŋ o na yaa? N suui zaŋ o. Suba ka zaŋ o na? N suui zaŋ o. To. Wula ka a ka nimmohi shɛm maa? Dari ni ŋɔna ʒini n-kuli nimmohi ni. N kuli bi bɔri ni a baŋ ka a karim ŋɔ maa ka di mi la. A fa ni ti daŋ kandina zuŋɔ ka na ti ʒini ŋɔ. A bi nya bia ni ʒi n naba zuɣu. Yaɣa n-nyɛ bia. Yaɣa n-nyɛ bia, a ni bɔhi lala. N kuli ʒimi ka bɛ ti kpɛna ti yɛn yi n-yaa m-be kuyili ŋɔ gulinyaaŋa. Yaa ni n gbubi bia ŋɔ ko biɛɣu ni zo m-ba ka bɛ ni baŋ n yɛn niŋ shɛm. Deei bia ka n chaŋ ni ku n yɛli yin yaa zaŋla bia ti ma. Ti suŋ ŋɔ nyini nabi shɛm. Oo ka a sahi nyandira. Mama la ka o yuli. Ai, a bɔhiya. Man bi lan tooi bɔhi yin yaa. N ma maa liya. Ai. Min di di tu ka a bɔhi o yuli. Man bi bɔhi yin yaa wula ka yɛn niŋ. Man ni bɔhi o ka o zaŋ bia maa ti ma shɛm maa, man bi lan go n-ʒiɛna n-lan bɔhi o yuli. Ooi, di suŋ nyandira. Di suŋ ka o ka yuli. Di suŋ ka o ka yuli. Ka a sahi. Mama maa liya. Ti ku tooi yuli. Chaɣ ti yi ti nyu. N wuhi ti o yuli. N wuhi ti. Ti ni tooi ku kuli di ka o di kpuɣim baaji ŋɔ ti yima m-bɔhi o yuli. O wuhi ti yuli maa yaa di so maa gba ti ku tooi yɛn gbubi bi suŋ ŋɔ ka o ka yuli. Bi suŋ ka o ka yuli. Bi suŋ ka o ka yuli. Hee o laya laya ti yima ti yima. Paɣa zaɣ jia ŋɔ. Ee ŋuna. Mani ŋun yiri tiŋ tariga. Ka goma ŋɔ. Ti mi boli o ma, a ku baai ti so ka ti chaŋ ti bo o. Ka ba moto kiya ti ku tooi paagi o. Tiŋ tariga ŋɔ ka o yira o chɛla ti tiŋkpan shɛli din paya maa ka. Moto kiya? Ɛɛn. Naa yi boli moto kiya kiri o naba. Moto O chaŋ kiya? ka o kpɛrila tiŋkpan shɛli din paya maa ni kaman mii ŋɔ. Mama Ali, to n bo wula ka ti Ŋɔ din ti ni yɛn niŋ shɛm ti kuli ni tooi la yuli ma mi ni zaŋ wumpini ti o. Wa wumpini libigi tira to di pa taali niri ku tooi mali Dagbaŋ yuli ka ka mini suhu yuli. Lala n-nyɛli. Ma ni zaŋ Nadia n-zaŋ ti o. N-nyɛ wumpini n-nyɛ Nadia. Wumpini libigi tira Nadia ti wumpini zaŋ o kuli ti doya di do ti di. N Duuma kpiɔŋlana, nyini ka ti suhiri dunia ŋɔ, a ko ka ti jɛmda. Zom ti nambɔɣu, baŋsim ti ti laamba. Yulimi wumpini, o ni diri wahala shɛm. Laamba kalinsi zuɣu, zom ti nambɔɣu, baŋsim ti ti yi shɛli na. Nira ku deega o yi tiŋgbani ni ti lan nya o ni be shɛli. puuni. Din bi lihira m bihi ni. Tɔɣisira la a ni mi so ka bɔri ni a baŋ ka zaa mi a shili maa. Ya ŋɔ ka zaa mi li. Ninvuɣ yini ŋun mi li mi ni tuya n-yɛla ka a baŋ a ni nya ninvuɣ so. Kpɛm duu ka n dɔɣila n daa ti lahi zaŋ chinchin shɛli wuhi kpɛm ti kpaɣi chinchin maa ni. Chinchini maa dini ka n yaa maa daa zaŋ kpuɣi maa tim di zuɣu a guzuri n bala di viɛnyɛlinga soɣali viɛnyɛlinga. Mariam! Latifa! Mariam! Ma! Dewa! Ma! Pansi. Na. Ye police system. Yaw. Yaw. O yuli. Nadia. Nadia. Ai. Yaw chip ti bolo tuma. Mo mo. Yaw so kam solo. Ba nyɛla bozuɣu. O tama jilima yaɣa. A ti mo bolo tuma. Ni de bolo tuma. Ni ma tabi chibi tuma zaa bolo tuma. Chama. Kanna maa ka a gariti ka bɔri ti ma. N yuli ma gbaai ka yɛtɔɣ shɛli kaba na. Bɛ ni bi simsi ni jɛli ni so. Ni nya shɛm maa, yɛlimaŋli yɛla, nir ku tooi nya ninsala ka di baŋ o suhu ni din beni. Yɛlimaŋli yɛla, bɛ ʒim yɛtɔɣa ŋɔ ka zaŋ ka ni punya maa, a nyɛla bipuɣimbila so ni yɛn tooi zaŋ niŋ biɛhigu puuni ka di viɛli ti ma. Di mini m bi bɔhi baŋ a mini so pun gbini bee ka maa zaa yoli, amaa wan ni kuli nya maa n dihimi tabili ka saɣi ti ni a nyɛla m paɣa so shee ni bɔri ka ti n dihi tabili ka saɣi ti ni a nyɛla a mini doo ŋɔ maa di bi ŋmani ka yɛn tooi ti ma fiila ka di ku ti ma suhudoo. Yɛtɔɣa kpɛrisi n-nyɛ a yɛn bi n bi tooi ti wahayi n yuli Musa maa. Musa maa, yɛlimaŋli a yɛtɔɣa maa bi viɛla. N ku tooi saɣi. To n ni boli maa ee alaafee ka n boli yi mara kani ka mali kuli maa o ni daa zaŋ zali shɛli tima din ka n boli ya yɛn yɛli ya wumpini doo kantin di dima n-ti gbubi o ti nuhi ayi ka o daa gbubi shɛm di zuɣu ŋɔ ni pa o bia m-bala amaa wumpini nuu bela yi ŋɔ fali ni ni bia maa o di o wahala pam o nyɛla zaɣ bili ka ka be o sani amaa o ni pa o bia m-bala din ka boliya yɛn yɛliya ka sokam mi yi ma ni daa zaŋ zali shɛli ti maa ka ka hali dabba yi niŋ ala amiliya di fukum yɛn bela ti nuu ni binshɛɣu kam yɛn bela ti nuu ni bia maa o yɛ ni o daa di o wahala pam ni o nyɛla zaɣ bili ŋ-ŋɔ ka be o sani di zuɣu di dee di niŋya kaman pa yi ma bia m-bala o yi ma bia m-bala yi ŋɔ fali o nuu bela di puuni yi ŋun ni yɛliya maa to zuɣu ni kani ŋɔ na gba n nyɛ o ka o chaŋ o polo din chaŋ paya ti n yɛliya m-bala di zuɣu yi ma daa yɛli ni di dee yi di demo ti di demo ni daŋ maa ni di zuɣu ka yi yɛliya ka yi mi li paɣa kpɛm maa daa zaŋ lahi shɛli n-tim ba. Ni yi tɔɣi shɛli ka yi saɣi ti ma maa yi nahi ba ʒiya. Insha Allah Naawuni niŋ alibarika niŋ di zuɣu Naawuni di labisi ya nyaanga ka mali paɣa kpɛm maa Naawuni mali tɔɣa o zuɣu to Baba, a a chani ma. A na ma. Wala gbaya. A je shama. Dogo to na. Ma nyin gbala ka ti yɛli ma di tu naari zilisira suniya din tooni ka ni yɛn yɛli bihi ŋɔ maa yɛltɔɣa shɛli ka bɛ puuni so niŋ hankali ka bi deei li. Mali hankali ka yi niŋ maa. Ee mani n niŋ hankali ka yɛli a yaa yɛli shɛm maa di bi chaŋ. Bɔri yinga ka ŋɔ ku mali ni bɔhim. Bia nyɛ ni bi niŋ hankali. Aa n ŋa yɛn bɔhila bɔhim. O pira m ma di nyo. Pa ma bia nyo amaa min daa iya shɛm bala. Ka a yɛli paɣa shɛli maa a shɛhira n-nyɛ ŋɔ. Ah! To a ni yɛltɔɣa di ku tooi chaŋ politisa. A yɛltɔɣa ka di ka shɛhira. Eh, ba politisa yɛltɔɣa m-bɔŋɔ. Amaa bɛ din daa ka a ka yi ŋɔ maa m-bala. A ni daa be gɔrim maa polo maa, bia maa ti mini o daa ti ma maa wahala pam hal ti ma maa ti kpuɣi o nyɛvili ka a lahi ti maa. Di zuɣu ma maa n-daa zali lala yɛltɔɣa maa ŋun daa yɛli lala yɛltɔɣa maa ka naan ti pali. A ni ka sɔɣili nya, a ni ka na, a bi nya a ni nyɛ zaɣ sɔɣi, a bi nya a ni ka a paai. Ni bɛ pahi ma, di nyɛ hankali ni ti tuui ma. Din chɛ ka m bɔra maa, din ka n lan larigi lala fasara maa, a ni galisi ŋɔ maa, m bɔri ni n nya a gba hankali din galisi kaman di ni bɔŋɔ hankali. O ni yɛli shɛm maa, hankali beni. M bia maa m ma bia n-nyɛ o. Ka, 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 ka yi kpɛrilan kul pili la zuɣupuri. Bɔ ka yɛtɔɣa kuli nini doli ŋɔ m-be ka a kahim ka ka jiri ku a fiila. O ni yɛli ni gom baŋ dunia maa, to dini m-bala, maa ni gom a maa n ni neeya ka di zuɣu bi chaŋ, bi chaŋ ti mani ŋahiba. Di bi chaŋ taa? Di bi chaŋ. Naa maa noli. Naa maa noli ka a chɛ ka di bi chaŋ taa. N ti a sɔŋ a ni chaŋ maa pɔhim biɛɣu nya. Pɔhim biɛɣu nya. Di yɛtɔɣa ka a zaŋ n-tɔɣiri shɛm maa, a ba shiri kul yɛli yɛlli ka kani, ka a zaŋ ti ni la ŋ-ŋɔ ni a chɛ li n-labisi yɛtɔɣa maa. Niŋ a ma noli labi ʒiri niŋ o noli bɛ wuli hankali yɛltɔɣa ka di tɔɣiri shɛli eh n tɛha shɛli a ni chaŋ maa eh a ni chaŋ maa a yi wuli hankali ni hankali ni ni zali maa di ni yɛn na Ni nyɛ ti zaɣa ni o bi yɛli ŋɔ di tuna ayi o N na bi ni yɛli shɛm maa dɛdɛ m-bala. Taa ka bindarigu bi Dɛdɛ m-bala. Ka ni di ku niŋ wula zuɣu ka bi ku niŋ. Wula ka a kuli kpɛm dira ka a nyaŋ pɔri shɛli? Naa zuɣu a hankali gba pɔri la, ma di nya a ni dɔɣi kpɛm ma ka n kara ma. To a mi nya ka ŋaɣili mi ni ku yɛli shɛm maa, di ni yɛn niŋ. Ŋaɣili ni ku yɛli shɛli maa, di ni yɛn niŋ. O ni po Naawuni soli tilli dundɔŋ ŋɔ ni, Naawuni ni gbubi ka o nyɛ n ninsabila. Yi baŋ ni ni ʒiya maa, n sabigi m puli ni. Cham kpe duu. Cham kpe! Ai, nyama! M po ni a baɣim kpɛma zuɣu, a bi kpɛri ma dunia ŋɔ. Ya. Chama chama. Niŋ suhupiɛlli pam Naawuni bɔŋɔ maa ka ka chɛ n di tɛhila a ni yɔhim ma maa. Ti pirinla a ni di ma fiila shɛli maa zuɣu ni di chaŋ daa ni ti di n kɔhima mini n damma maa. N ti bi tooi niŋ li paai ni simsim ni ni paai shɛli. Ŋɔ maa mi ni ninsala o suhu mi o lima. Suhu maa mi ni ti kɔŋ suhudoo. Di kanaya ka a tooi niŋ gbaagi a bɔri ni niŋ saha shɛli. Di zuɣu ka m bɔra ka na ka bi shɛ saɣiti ka wum bɔli ka yɛn suha na saɣiti ma saɣiti ma n suhu ni yɛli maa saɣa shɛli ti ma maa ka mali ma saɣibu ka yɛn na saɣiti ma Dimbɔŋɔ nyɛla nyɛvili yɛtɔɣa. M mi na ʒiya kaman ʒii din ka bahigu yɛtɔɣa ka yɛra. Amiliya soli zuɣu ka yɛra. Paɣ so. Nadia, asiba maa muna ni bi nyɛ tab maa ka yɛ naa zaa ka a zaya ka n lahi zaŋ a kana kpe ka a ti ʒini ka lahi yɛ naa zaa ka a kuli ʒiya bini bo zaa ka a lee yɛli bo zaa ka a yɛli n na bi baŋ a dibayi. A so sani ka n yi be. N daa minila m binshɛɣukam N daa minila m ma m-bala. Bakɔi ŋɔ puuni ka m baŋ ni ka m ma beni. Dabisi shɛli o ni yɛli ma ni ka m ma n-nyɛ o, dindali ka o daa kpi. Dinzuɣu man kul mi n so. Man mi n so. Nadia, a kaba, a mi kaba. yɛn naai ka bɛ ʒi n-yɛli. Naa n-ku bala m-beni. Di zuɣu ka a yɛn baŋ ni ti yuwa ti yɛn bɔhila lahaʒibisi zuɣu ni suhupiɛlli. Ɛɛ n tɛha a nya ka loori ʒe yili ŋɔ dundɔŋ ni ka di nyɛ lahaʒibisi dama a na ʒi nya ka so be o ni. To a ʒiya yɛli ma ni bɛ ni daa zaŋ na maa a daa kani a daa ka yiŋɔ ka di zaŋ na. O mi na ʒi n-di a di fiila. Zuŋɔ ti yɛn zaŋla loori maa saafe n-taai ka di yi a loori kpɛri ni. Di saafe n yɛla ni suhupiɛlli dibayi ka ti yɛn taai. Pini titali bela loori maa ni ka di zaŋ pa loori maa zuɣu ka shɛli zaŋ pa loori maa zuɣu ni di zaŋ taai di zuɣu a yi yooi loori maa binshɛɣu a ni yɛn nyɛ loori maa puuni maa pini n nyɛli zaɣ titali n nyɛli ka o taai ka lala pini maa nyɛ din yɛn gbuba ti ni ʒiya ŋɔ hali di naan nyɛ bini taai. Saafi maa zuɣu ti chani ka ti yoogi n-yihi pin shɛli din be loori maa ni n-zaŋ pahi ka a ʒiya m mini a ʒiya zaa ni yɛli taba ka lala pini maa gbuba ti ni ʒiya ŋɔ hali di naai. Kamna, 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 salman kamna, mirmana, mirmana. Ti talahi tuma ka ti yɛn tum zuŋɔ. Ninsal yi dɔɣi bia, a talahi tuma n-nyɛ ni a vihi pii paɣa. Paɣ suŋ. Paɣ suŋ. Ŋun ni tooi yi niriba ni. Ŋun ni tooi chɛ a biɛɣu ni ka a gba sa ti nyɛ so nti pi bia maa. A ni tooi zaŋ paɣ suŋ yuli nyɔɣu. Di zuɣu ka a mali lihi ti nya kaman bia so ŋun ʒiya ŋɔ maa, ŋun ka a ni tooi zaŋ yi niriba ni, ŋun ka a yɛn kpuɣi biɛɣu ni ka sa nyɛ so. Di zuɣu ka o gahi paɣa maa ka yɛli ni o yɛn zaŋla paɣa maa nuu maa n-zaŋ taai dɔɣitɛri mini bia ŋɔ yiŋ niŋ pintɔɣisi ka di lu. Di zuɣu ti bɔrimi ni a mini o ti puhi a yooi taba. Ka ti bo dabisili ka amiliya maa ka di niŋ. Ni yɛli tɔɣa bee niŋ binshɛɣu kam di ŋmanila kaman vi ka n bɔri ni ti yɛli. No ka vi ka vi Din ka a yɛn niŋ Ti ni nyɛla din tu shɛm bin viɛlli ni ti ta. A mali yɛtɔɣ shɛli ti o yɛli. Naava, a saɣi ti ni ni mali yɛtɔɣ shɛli ni ti o. Ti bi ti bi ti bi ti bi yɛn muɣisi a mali yɛtɔɣ shɛli n yɛli. Naava, mani maŋ yɛri saha shɛli ka ninsal ku tooi lɛbi kpe ka bɔh o suhu ni yɛli. A mi daa lan yɛli ma ni Naawuni namla yurilim ka nam biɛhigu tam di zuɣu. Di zuɣu yurilim ni ka luɣ shɛli polo biɛhigu ku tooi be ni. Yɛlimaŋli. Zuɣu n yɛn sɔhi ŋɔ ŋaama din yɛn nyɛla bipuɣimbila ka yɛn zaŋ ti ma ka di saba bia chɛ ka yi tiri ma loori. A je loori maa. A bi bɔri bia ŋɔ. Eh eh, a bi bɔri o. Hali ti tabili loori maa. A a yurilim ka o zuɣu. Di ku be hali biɛla. To ni bɔri ni a baŋ shɛm yaa. Eh? N bɔri ni a baŋ mi kaman bɛ mɛrila yurilim, bɛ bi chirigiri li. Eh? Bɛ mɛrila yurilim. Dinzuɣu a yi nya paɣa ŋun di ti ni o leegi a paɣa ka a yurilim ka o zuɣu, a ni tooi mɛ yurilim maa tam o zuɣu. Barina, barina, barina. A ka barina n-nyɛ li. Barina ka yɛn bo n-ti ma maa. Ma, Ka yɛlimi chɛla. lahiba. Because a mi ni bɔri shɛli, ka mi ni je shɛli. A mi ni suhu ni yuri binshɛɣu shɛli, ka mi ni suhu ni je binshɛɣu shɛli. Ma, chɛ ka n lahi baŋ. Ma ka wula ka n be yɛla ŋɔ tooni? Wula ka n be yɛla ŋɔ tooni ka n bɔri ŋɔ ninsabisi ti ti o tiri ma? Chɛ a ni bɔhi a binshɛɣu. Ninsabisi m-bala. No. Ti ni leei Hajiya. yaha la ninsabisi ni. Hajiya. Eh, Salman. Hajiya, chɛ a ni bɔhi o binshɛɣu. A jɛla paɣa bee ŋun bɔŋɔ zuɣu ka a yurilim ka? Naaba, m bɔri paɣa ka yuri paɣa ka mali tamaha ka suhiri Naawuni saha shɛli kam ni m paɣa maa yi polo. O mi na bi yi polo. So yi yaa dua sɔŋ o ka o yi polo ka n zaŋ o wuhi ya. Amaa ka ni yɛn zaŋ o wuhi ma, n ŋahi ba, ya din yɛn nyɛla bipuɣimbila ŋɔ zuɣu ka yi zaŋ loori ŋɔ pahi ni zaŋ ti ma. Di saafi maa. Hey, Salma! A ni niŋdi shɛm, Salma kamda! Salma, ko ka a niŋdi shɛm, boli m-bala. Salma, boli m-bala. A yɛn ku ma, Salma. Salma, wula, boli m-bala. Eh? Salma, din so gbaali. Aisha, chambo Ka ŋun ka a so taya. Chambo washe. Salo n yina polo. Chambo, eh, ya bɔhira washe. Bom na a zo ne so ŋun na ka yɛli ti yɛma a yi pala doo. Ti zirisira. Naza a yi pa doo ka a yɛli ti. Lala ŋun pa doo biɛhigu a biɛhigu maa a ni niŋdi shɛm maa zaaha ŋun pa doo ni niŋdi shɛm. A ni ŋa bi di fila shɛŋa tiri ma boo. A ni ŋa bi di shɛŋa boo. Yɛlli Ŋa n kala ŋa kala ka bi di fila tiri da wula ko n yɛla wula ne n pa doo. Ma ni sa suyi gbaari ka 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 o dabili yi suri maa na. Paɣa ŋɔ maa n bɔmi ni a lihi o zuɣusaa zaŋ chaŋ o bɛ bi doo ŋun kam mi nyɛ doo ŋun saɣi o nyɛ paɣa o ni bo o. Paɣa bi viɛlli nyɛ o viɛla o za tɛtɛ paɣa chichi nyɛ o amaa n suhu bi gbaagi o n suhu bi gbaagi o ka shɛli ma nyɛma n suhu bi gbaagi o ma suhu ni gbaagi o naai nyɛla. Saya saya ti niŋ asuji ti niŋ asuji saya. So n to wa ku yɛlɛ o yɛlɛ o ka a bɛ tɛmɛ lɔsi bɔ chi ma yɛlɛ a ma n ku na o na o ti ka ma yɛlɛ o ka sometimes sometimes bɛ ti yɛlɛ. Ti ni nyam buɣa kam ku yɛ binshɛɣu kam ti mini a kum yɛla a ʒini ti ni yi a ʒe yɛm o kum ŋun yɛla a ʒe ni ti ni yi ka Yim ka diraba maa sheera ni kana yɛm ya. Cham ka o sheera ni kana yɛm. Maa ŋun ya.